Үтü күннен күндү көрәтчүләр бит. Биһиги дойду бутугар быйыл наука уна технологиясыла. Жавыл чәрчетинен биһиги устар бөлөк бүт, Россия наукатын академиятын, Сибирдәгы салатын гуманитарный чинчияр, агаяк саннах хотугу омуктар калгаларын институттан быһы эфирге таксабыт. Бүгүн берибитигер же историяны сегеттен бу институт историятын туһунан кепсетиек бүт, оны теңе сахатылын улахан бахарылах тылжытын туһунан, саха сирен академической историята үстомна хоморунюга быйыл эме бечекке таксан же бу жон жүлүгер таксыга онотон сурук бичик фондатын туһунан биһиги бүгүн сихили кепсетиек бүт, сәргеһиек бүт, онон жотон бу Дьокуускай бири олус интерегиней болуга динин арабын, анын күндү көрәчүлөр бүт биһигини кытта бирге болар гытыгар. Күндү көрәчүлөр бит оттон биһиги бирибит аксын эхиэкэ оню табыт онон жа самый болгомтолок онотон түргенни кыппыт эппити кыппыт көрәчүбүт олус үчүгей бириси тутууга. Бүгүн биһиэка йытыны бериэга Георгий Прокопьевич Башарин атынан саха сирен наукатын историята музейин себедиси Илья Эдуардович Васильев үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Биһиги йытыбыт болар маннык болар. Бу биһиги Институппут билинги диете кассыллаакка тутулубутай. Же бу септөк эппити ыппыт көрөчүбүт бириспитин көдөрөгөн ол курдук. Бу бай брис белемнетибит. Бу Григорий Андреевич Попов тен сакахерин бастыркы историга хорубут Дьокуускай корат историята ден кинигете. Бу мен бу биһиги Институппут Үләтин хорого онда бу киниге интерегине ден асыгыры быһытнан бу манны кастаганы Дьокуускай корат асы былыргы карталара эми мал. Же онон күндү көрөчүлөр бит агыс 914 279 сүрбекке 612 нөмерге батсабынан эппити күтө бит. Же кепсетибитин сагалыгын ол курдук Илья Эдуардович бу же институт касылакка төрүттемите бастакы директордер кимне катылары же сыгыла соруга тугаты ол тугунан билейнерекка. Котто бихи Институппут улахан онна кыржагас институт болар. Үлетин хагалабыта кини тыгынча 935 сыллаактанла бастакы директора Платон Алексеевич Дьокуускай эте. Аннеттан дигинен боллагана этүлелер эссе эрде хагаламыттара. Тоа жетакка оттобу Платон Алексеевич Дьокуускай да бетин үлете бу манна көрөк кахап рох материаллар бүтүн кинеттен эрдеттен тох бараттан культурага тылга сыгыннак үлелери көгүләтчи салаятчы болан үлелән калбитебит о көрдүк кини хакатылын советтин хакак аскеле ден научный обществоны аны юрах Народный комиссариатын чолбон журнал курдук тилери халаян калбекке болар. Онан бу институт 35 сыллакка териллер кемигер кинелер отты бастыкы юрактактар бу опсайнан институту хамаятта бу киннир хакахерин культуратын, историятын, литературатын, тылын юратяктак институт боларын курдук сыналылар даганы аттан билиңеңерле онну көйдөбүл бар дихани бепеги. Онтан же бу музей экспонаттарытын барта сейдек интерегине боллактар эди ол тугунан. Биһиги атыкыжагас институт болар бу быһытнан музей терилибите бу институт бутугар. Китегинче 2 жыллактан арылын үлелир билген саңа экспозиция оңолла хаджар үле материал бутун бартын хатан көдөрбөппит окунан баран бу хорох Институппут историяты сыгынна хорох материаллары бу көрөк көтүншөп ата бу биһиэка манна бу Дьокуускай хана 37 жыллакка амбастан үлеләбит штатны үләһеттер картискаларын көбөк көтөһөп бу манна хүддәк
Hatta biller, canlar, ülelevitler. Okkamga institut hamay bastık üleler yer. Okuduk Asenti Gorviç Mordinov, Sorun Amallan, Андрей Андреевич Савин, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Григорий Андреевич Попов, Серафим Романович Кулачиков, Николай Максимович Заболоцкай, Курдук Джаннар, это институту Түріттеспиттері. Онан это Питим Курдук таныттан институт бұт оқпар хақайрын культуратын үйретейтін түмер үйретер бейіксетімге түмер сылла ғарыптақ институт. Жонтон бүгінгі күнге жеті үләхет манна үләлері бұл институтқа чинчи хәтчілер, научны үләхеттер. Білген бе институппут 613 научный үләхеттәқ. Олар істерер 19 наука доктора. Аны барыта 9 хәтті научный сала. Оны тағанан музейда ақпыт, библиотекала ақпыт, онна Рукописный фонд тені аттанар архивта ақпыт. Те салғы баран еққа көрәтшілер бітер көддір еққа. Это был музей бітігер науканы вапсайнан. Бүтін көддір еқтақ музей. Бұл он ақсы светтен хағалан. Бұл наука біліңге үлетін қамнаға көддірер. Үз салаға рақсыр ек. Үз салаға бұл бұлырғы экспедициялардан сағалан бұл біліңге күннәгге тие. Онтон кепсети битин өссе салгык быт мактал. Жол курдук оттон бу салага тон экспедиция салатыгар биһиги бүгүн историческая наука доктора, профессор, Россия наукатан академическим сибирдәге салатын гуманитарный чинчер онагаяк санна котугу омуктар кагалар институтун археология, онна этнография салатын сибирдисе Разалена Кентьевна Бравина, үдө күннен Разалена Кентьевна. Же болук сүнкен улахан үле сакасирин академический историятын өтө үйрете сылжан үйрете хажар болақытти онда бу бастакы том туһунан жахайдак үлелебикки туһунан кимнәк үлелебиттере оны биремет экспедицияттан баатардан билгендерин болдулар. Это бу проект истомнах Сахайрин историята ден эпетир редактор исторической наука доктора профессор Анатолий Николаевич Алексеев. Бу Былырын Новосибирскайга наука кинеге кыгатыгар. Бастакы кинеге татаста билген 2 кинеге бечек кыгаталар. Бастакы кинеге бу билген тутаналар кинеге бит. Тас үйеттен хагалан хакахире Россия составыгар кирердылы. Археология, онна этнография материаллар. Жеңе бу проектка биһиги 2013 сылтан. Үлеләбиппит. Вот, она республика правительства это септях үпкатчет тыран улахан үлең олунна. Ол курдук холобра үйе уларыян, аркыптар урукы сабыйлах фондалара арыллан, аны краныса ахыллан, эти музейдарга, аркыптарга хыджан материал хомоян, аны археологические экспедициялер териллен, тохтаны үлігер үле барды. Sang материал. Оны механа бар букинге тахтаккыта же хака жонугар, республика жонугар тохтаны сүрдәк күнді белек болу дияны. Бу маннык проект, үстомнак проект, 1995 жылла кадаккыбыта. Академик Алексей Павлович Окладников алалтатынан, ондан ула 65 жыл асты. Ол тухараттан олох бары эгете хайдар, он егер наука ме, чолан историческая наука. Холоврети археология бу материалдарын көрөбүтти. Же билген болла ана биһиги естественный наука анализдарын, методдарын туттабыт. Эннегенен бу датировката кахасүйе болара, иген барыта радиоуглеродна, дедан харлан биологическая анализным биллер,
Аны көмүлері лақпытына тоқ бар антропологической, медико-биологической, генетической анализ итылдан. Бұл кеге қантын түрттәғін, түрділәғін барды бұғарылдар. Аны тұран физико-химический анализің оңлан. Бұл қолабыра тоқ хастаптақ темір болалдара. Қантан келбіт бұл тоқтар металлар болаллара бүтүннүйте дакастанар. Жекөрәчләр бит интерьерге полуктактар, бу ханнык улуска холобара ханнык сирге булулду бутай ханнык экспедиция оннан териллер тустарынан карата кепсиякка. Дөрөккә көрәчләр бит гәр чуга ха. Холору манна көрәчләр холобара темете амбастан бу кең эгере таккар бу бейлақтар, әрден бейлақтар. Маннық қолабыра сақа ергер амбастан көнінде. Бұл құр, сеп, еті бүтіннүйті хепті әрдетеңі қолабыра келбіт өбігілерден, күлуінеттен берілден іспеттері бұл. Бұл қолабыра еті қылжы, бұл құр, еті бейлақтар, үсі тарғалар білігін еті работкаға талар, бүтінні бұл батырдар көмейлерден болылды бұты. Әрденнар көмейлерден. Ота білігін предположительно 10-15 үйетеға ден олыра бұд. Радиоуглероду Новосибирскай ИГИиПМНС. Иннегінен оны күйте біт. Күйте хіджа бұд. Бұл күнлерге келектәқ. Иннегінен кенлер әргерен кірджан қалықтырын сөп. Бұл кеннеке кемген қолы бұра институт игінен. Ити маннык археологический памятниктары кеңник комплексный үйретерге улахан үйлелер бардылар. Қолыбыра ұрып бігі чебі итакладненькай пәйттім дейм, 15 жылдаққа. Онна кене хүрүйер. Хақалары бүгілері 15 үйай келбеттер еді. Онтан білген бігі тутан олары бұд. Хеп памятниктары намыңа нелегер. Усалданы күрбіғаққа уғанья, аммаға сырдық сұлыс 10-11 сүйелер. Олата 10-11 сүйеға хақалар манна же оттерінен сүйегі тұтан олырылар. Өссі ағара бардаққа хеп, үхіз түрді сүйетәғі, еті құндар хақындағы. Поселение туаққа өліқмеға тоққаға болуылан тұрар. Ол онына оғыз ұңуаға, İki tebeler at kirger, onlar da emi ınak sılgı söyleyecekler. Anı hun tuğuk oksata Kıtayskay manet bululdu bu da. Onun eti Allah bu körüngede dürdüz behis üyeter. İnanın tohtanı bilin arkeologiyaga sağa türdün tübetün üreterge naha intrihine. Kem kelle onna kolora bihehe eder Allah eder spesialistler üleliler onna bilgin kandidatska dissertatsiyaların onna huraya hacallar. Minitini tahakılım ete bu sahay bulurgu istoriyatın dördün tübetün üretiyi keskillahtiyen. Min ondan naha örebin eder oğular takkan erellerden bu kinler bululara. Bulurun toqqa bulbuttara etem. Покровскайдыр аян артыгар декка. Анна үйем ранга. Элбак көстүбүтэ, каста Сирия батырдыр уңуктара. Жевонна этимете бу холобра бастаку туомутугар өссө этнография кидде. Олата олоктоох народтар түрк культуралары. Эмир наха ураты көрүнен кидде. Холобра урут маннык оюлан, онны гынах үйителлере маннык ден. Билигин анализ, колобра бу туактен. Дойду сақалары, оларда бу центральный улустен боллады, элинеңер, хақалары, бүлүү эргин хақалар, коту хақалары ден. Оллық бүтүннүтүн төлбеннен арараннар анардылар, анализин ордулар. Аны болланы маннык бир хамай биһиги манна эми арыйбыт, урут маннык тен. Хақалар баста манна үлүенеге келбиттер орта халатыгар онтан таргаммыттара атын ден, хиддерге ден.
Коловра онна ологораллар эте. Бу билүү устун нучалар бастакы нучалар түһенихеннер. Бир данны саханы көрсүбетехтере. Нар тоңстары көрсүбеттерди. Оны оттаманнык хакалы олоқтокуйдан кырдакка. Хепте бу ынах хылгы йитерден тугу кынары өрүхү батыга луруфтары. Кинер оттур хиддери хепте от үрәхтер күеллер. Онан тарканан олордоктор эди. Катол кинер үрүс устун ахани хер аллар көрдөктөрүнө араха саспыттары бул. Розалина Кентьевна олус интерегине эйтиннеринихин мактанабын кырдыктаганы бу биһиги сакабыт история тыгар бу олокторун жахактарын же бу маннык үйрөтен эдеричакка эһиги терден бу кинлери үйрөтер гыжыргытыттан эһи калган мактал отон эһиги тускутнан тусполох бири таксы дисаныбын мактал эяка. Минитимете хеп бу биһиги проектпыт. Республика сүйс састақ юбилейгер ананар. Оны механа бар республика лоқтақтары белек тұтуқтары. Мақтал. Декүнді көрәтшілер бит биртен бир интерегіне же бұманлық арыйылар тақсан ехелдер же ол күрдік онтон бұл институтка бир самы еме улахан проегінен болар сақатылын улахан бұхарылақ тылжыты же бұл тұғынан бияға кәпсеға исторической филология наукатын кандидата сақатылын салатын сүрін научный үләйті Владимир Дмитриевич Монастырев үтөкүннен. Үтөкүннен билерге күрдік 2-нче 10-сыллаққа бейгі Институппут 15 сыллақ история тігір. Түрден 6 сыл үлеленен сақатылын лақын бағырылақ тылжыта бечәттенен тақсы бұта. Манна теканада 1935 сыллаққа бейгі Институппут тәрелерін сағына Институт бастықы директоры Дьокуускай Институт сүрін сылығар, соругар бұтылжыты оңыру туғынан етен тұрар. Ол күнен баран қомайуға ең білер бірічінелер бітінен бұтылжыққайын очылырға білімнен мәтаға. Онтон сүрбеге сүйе хетті оны сылларығар. Очылырға филологическая наука кандидата Петр Алексеевич Липсов, бейгі Институппут тылға салатын себедесейінен тылдан бұтылжыты оңыруыны Платон Алексеевич Ойонский дейетін ұлыққа келеріне сағылабыды. Манны құлақын үлене оңыру опсайынан білімттен, туғыры ұлықын білімі оңыруттан тақсар материалы қомиуттан, ол әбетер академический картотекалар оңыру. Бу картотеканы оңыру 1912 жыллаққа сағаламыда, бу 12 жылдан бейге тылжыты оңыру сағаланытын күрдік көребіт. Онтан 12 жылдан сағалан бу түрден 6 сыл үлеленен, бу тылжыджа күншерін 2-10 жыллаққа көрбіті. Бу тылжыт бұғытар 15 томнақ, бастықы том 2-10 Түйетсылаққа тақсыбыта, онтан қас сылайы бейді туымыта арамы 2-10 сылаққа бүтек 15 том тақсыбыта. Манна көрергі күрдік құлыбыра бұқы 2 томынан. 2 кенейінен бағарылақ тылжыққа самы әлбәқ тыллақ бұқы бұқыва. 10 тыл. Инне кейді атар. Онтан ұс бұқыва. Онтан тұбықыва тансағаланар тыллар. Балар ағыз тыллар. Онтон бұбықыва манна бір томынан олқыны ман самай улақан том еді. Эппетім күрдік бұтылжыт академическая картотеката оңылан 12 жыллаққа сағаламыда. Манна Петр Алексеевич онна отчыларға үлелі әбіт Попова Наталья Спиридоновна улақан үленің орбыттара. Кенілер пенсия оларыр, энтузиаст учуталлары қомиян опсайы сүйістен таққа кейі. Онна тылжыт картотекатын оруға сақа тылын үйеректі әқтері институт үлеттері тыста бары кыттандар сүйістен таққа кейі. 10 ғылынан академический картотеканы тәриеннер бөлі бастақы словарные статьялары ағуын сылларға сағаламыда. Тылжыт
бастакы статьяларын хуруюга биһиги биллер ученыйдар бут лексикологтар Петр Савич Афанасьев, Гаврил Васильевич Попов, Владимир Иванович Лиханов, Афанасий Степанович Луковцев, Николай Егорович Петров, Курдук улахан ученыйдар үлләбиттәре. Оны тағынан білеген бұтылжеті сағалабыт лексикологтардан, лексикографтардан, тылжы главный редактора Петр Алексеевич Слепцов, онна Анатолий Гаврилович Нилунов өли сылдаллар. Бұтылжет түрден 6 жыл оңғылы бұт болан, рас көліне тылғы веріқтақтыр үлләбіттері, олар істерігер білеймін атты еметі сүрді опыттақ тылжет оңыратшылар бар болдылар. Олар истеригер Надежда Николаевна Васильева, Надежда Матвеевна Васильева, Амосова Ия Васильевна, он недердер Капырина Елена Петровна, Уробек Лия Витальевна, бу тылжет бүтвердери үрдәчүддік үлелен келлилер аптыр бұғытына. Донде бу тылжеты қолыбыра қомыюға үйретіге туққа халқалары көсібік көті? Ота тылжет опсайнан бай материаллақ боллағына, академическая картотеката бай боллағына, отчонын тылжет материалы бай болар. Оннук бейтіл бұт қолыбыра народ историятын көрдірер, народ тылыгар ол историята қайдақ көстөрін баратын түмен бейге народ историятын көрдірер, лексит сақатыл тылын лексический байын көрдірер тылжеті оңыран тағарды бұд. Жүкірдік тағаны бұл улахан сүнкен үлі, оның әйеқаттан бұл көрәтшілер біт атыттан, сақабыт сірігер олырыр, олықтақтар арттырыттан, батча улахан бұл үлі тақсы бұтынан, әйене меттен әғарділі бит, онына мақтал бұтын терді бит. Ехетіндерін ең мақтанабын. Күнді көрәтшілер бит, онтан бері бит салғы баран ехер, ол күрдік бұл институтқа сұрук бичік фондаты дем бар, Рукописный фонд, ол тұғынан бейеға кәпсияға Лена Борисовна Степанова. Өте күніне. Добрый день, уважаемые телезрители. Значит, я вам сегодня расскажу о гордости, интеллектуальном капитале нашего института, который был образован с момента образования. Да? То есть с 1935 года начинается процесс формирования уникального интеллектуального капитала для будущих поколений. Это сбор фольклорных, этнографических, исторических материалов и, конечно же, большая работа, которая была проведена по значит, собиранию как раз-таки уникальных памятников фольклора и эпического наследия по народам Якутии. На сегодняшний день рукописный отдел является научно-вспомогательной структурой института. Это относительно новое структурное подразделение, которое появилось в 2014 году. Главная цель, значит, работы отдела – это, конечно же, введение в научный оборот. Это издательские проекты, связанные с введением как раз-таки этого материала в научный оборот. И в первую очередь, конечно, это связано, пойдемте дальше, с материалами и личными фондами ученых, которые как раз-таки представляют один из самых интересных фондов, как раз-таки, да, рукописного фонда архива ИГИиПМНС СО РАН. Это материалы и творческое научное наследие первых ученых института и, конечно же, первых якутских интеллектуалов. В 1936 году, когда эта работа началась в качестве большого инициативного проекта, она подразумевалась, что в первую очередь будет собираться материал, который бы иллюстрирует как раз-таки те значит, достижения, которые были накоплены якутской интеллигенцией. Поэтому, конечно же, в первую очередь их труды, их переписка, значит, научное наследие, творческое наследие, это касается первых и наших писателей Алексея Елисеевича Кулаковского, Неподиста Ивановича Сафронова. Это все хранится в составе нашего архива. Вот. Ну, значит, в феврале прошлого года мы, значит, в соответствии с договором приступили к большому проекту, который получил название «Цифровизация культурной памяти Якутии» совместно с лабораторией оцифровки Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия. Этот процесс, значит, был за несколько лет до этого, но вот формально, документально мы это оформили вот только в прошлом году. Лена Борисовна бігидінерін хен мақтанабын, оттан бігі біреме бет олық үгім болды, ол күрдік оттан бігі көрәтчі бүт бастықындан әппетті бет Сергей Герасимов намтан ден әпті ғаппеті ғытты дейтілер, ол күрдік иеті бұтын, оның әппеттін қатылыққа.
Ыйтыбыт пиһене бу биһиги институт билинги диете кахан тутуллубута иденете. Эппете баллана тыгынча 995 сыллакка президент Михаил Ефимович Николаев көмөтүнөн тутуллубута. Онон Сергей Герасимовка бу бирискин туттарыппыт. Онтон көрөчүлөр бит иттылар жентирихирге биттер ити бахарлак тылжыта хантан лыктарын сөбү. Онда кастуумунан денетеме италлар. Это институттан биссен. Лаллара була. Онотон бу үйренәтчилер, студионнар бу музейге келен экскурсия хаҗактарын сөптү кайда бестелер. Аты биһиги метелөпүннен эрдек апсат питаңга кыддырабит. Жол курдук күндү көрөчүлөр бит бүгүн биһиги бу институт историятын бу сайдытын туһунан бүгүн же бу Дьокуускай биэриигэ кепсетти бит онтон эхиги бу биэрини көрбөккө көтүпүп боллакытна YouTube каналга НВК саха денге киреңет көрөккөтүн сөп онтон кас күн айы 1 часка биһигини кытта бу Дьокуускай биэриигэ болар гытырыңырабыт аныгыска фирга көрсөк кадери.